Laigoyangi jolo tanae, nappa laibolo wae, nappa laigiling tanae si. Jadi pada ko makkibua i roti tauwe. Laiyabbampangi jolo tarigue, nappa ipatamai wae ni balender, pura ero ibalender. Jadi iyaro monri ase, monri awae. Makkeda likuifaksi. Bettuanganna tanah yang tassobonno. Makkedai tauwe, laicallai, itu azab. Saya selalu mengatakan bukan. Karena di Palu masih ada orang salat. Tapi aga iyaro? Saya tidak melihat peristiwa musibahnya, tapi saya melihat hasil musibahnya. Kega tau ijamin mati syahid? Nomoro siddi tau mate labu. Yang kedua, orang yang meninggal karena reruntuhan bangunan. Yang ketiga, orang yang kena tanah longsor, termasuk adalah orang yang mati syahid. Tsunami itu kena orang dan dia mati karena air, maka dia mati syahid. Orang yang tertimpa bangunan juga mati syahid, dan orang yang terkena tanah longsor juga mati syahid. Iyaro tauwe matewe okkoro, de namettai tanai nasaba langsung ipatama-tama suruga. Tau okkoe tomi amai tuli kagora-gora makkeda icallai okkoro, padahal alena ladde masalah. Iya. Saya sampai hari ini tuh masih meyakini itu. Nasaba iya ko ibukkai kitta'e, Pak Bu, berdasarkan hadis, niga tau mati syahid? Nomoro sidi orang yang berjuang di jalan Allah. Tau makkaengi bangkunna, pattembakna demi mempertahankan agama Allah. Yang kedua, itu al-jihadu fisabilillah. Yang kedua, orang yang meninggal karena melahirkan. Tapi melahirkan normal, botting, natampu, natakko mimmana, namate. Ise suruga itu. Apa iya tu ko tau de nabotting, natampu, itu dicabut rasa sakitnya ketika dia melahirkan. Iyanatu ampai orang yang berzina itu tidak sakit ketika dia melahirkan. Coba tanya, itu tidak sakit. Kenapa? Karena Nabi mengatakan Allah mencabut rasa sakitnya, karena rasa sakit orang yang melahirkan itu adalah jihad dan menghapuskan semua dosanya. Makanya Allah tidak memberi rasa sakit karena tidak ada dosa diampuni di sisinya. Makanya ko tau berzina tu melahirkan, okki laleng WC we degaga tau missengi najaji. Iya ko tau pura botting okko kamara operasi kagora-gora, lettu bali kamarana mangkalinga. Itu kenapa? Karena merasakan sakit karena dibersihkan dosanya. Jadi orang yang mati karena melahirkan, orang yang mati karena mempertahankan hak, dan orang yang mati tenggelam. Orang yang meninggal karena dalam keadaan ada wudu, dan orang yang meninggal dalam keadaan menuntut ilmu. Man kharaja fi baiti li talibil ilmi, fahuwa syahid hatta yarji. Itu kan. Jadi iyaro na tau labuero, nakenna tsunami, kemudian kena likuifaksi, kemudian nakenna reruntuhan bangunan, itu semua mati syahid. Idi mi makkada nakennai musibah. Padahal iyaro tau nakennai, umma'na Nabitta ipassalama, mancaji ipamase. Demi naillau makkada mudah-mudahan idi amateangetta makkotoro. Apa kan de namitta iparessaki. Ko mati syahid tauwe. Coba deh. Ini yang dianukan para ulama. Kemudian, magi namega appalanna tau massempajangnge, Pak. Ini yang saya anukan. Magi namega appalanna, nasaba engka koro makkada, "Assalamu alaina." Alewe to? Kemudian, "Wa ala ibadillahi sholihin." Sininna atammu iya engkae soleh, iyatu illaungeng. Siaga aeganna atanna Puang Allah Ta'ala ki lalenna lino yang soleh, kita doakan dan malaikat kembali mendoakan kita. Iyanaro nilai pahala yang terkandung dalam doa dalam sholat itu. Makanya ko tabaca iyaro aja tu pasti sambung-sambung. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Taranna-ranna iyaleta seakan-akan kita itu berhadapan langsung dengan Allah. Nappaki makkeda, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Tabukkai mata batetta pada ko siolongi nabitta ri wettu ribacana. Nappa, "Assalamu alaina." Aleta na iya. Tapangolo iyaro. "Wa ala ibadillahi sholihin." Tillau doangengngi sininna atanna Puang Allah Ta'ala. Tapangolo. Jadi, iyatu tau massempajangngi napangoloi padanna rupa tau, padanna selleng, padanna tau mateppe' ri olona Puang Allah Ta'ala. Itu hebatnya orang sholat, Pak. Narekko makanja'mui batewe paringerrangnge koro, iyami ko mabbaca siteru, "Attahiyatu barakatuh, assalamualaikum, assalamualaikum." Aga jitu? Kuni. Ta coba gare, ranna-ranna iya. Makanya ulama itu kan pada muja tu ko to katabbere to, yakka, Allah. Dua rupa tu. Engka tau nitai alena menre mangolo, engka to tau nayakini bawammi iritai okko Puang Allah Ta'ala. Dua tapake, ya. Kegami tapake? Atau tapake dua-dua? Itai alewe menre mangolo, nappa yakini makkeda naitaka Puang Allah Ta'ala. An ta'budallah ka'annaka tarahu. Fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Kasiwiangi Puangmu pada ko muitai. Yako de mulle yaki banna makkeda alena mitaka. Jaji aja natenre okko riasi coppo'na langi'e. Allah. Malala menre maketta. Akbar. Ah, itu. Iyanatu namake ka tau maderri maka lampe katabbere'na. Nasaba alena menre mangolo. Tapi tacoba gare bali, yaki banni makkeda naitaka Puang Allah Ta'ala, tidak meninggalkan tempat. Yakini pada kongka CCTV makkeda naitaka. Cukup tunduk, Allahu Akbar. Naitaka Puang Allah Ta'ala. Itu yang paling mudah. Idi mani kega beta pake, ya ku iyaro menre, oh, Allah. Pakai ini mani bawang. Keke magampang tersedih. Kemudian, dalam sholat, engka haddese'na, walaupun nanti ada beberapa hadis. Kalau saya pribadi, itu masih pakai dua temmassarang, tellu temmallaisang. Dua temmassarang, pajjelloe siba datu limae. Tellu temmallaisang, indo lima, iya macciccingnge siba ana limae. Makanya itu ketika takbir, dua jari ini tuh lurus. Iya tu dua jari ya mallempu ya. Nanti itu ketemu di sini. Makanya Allah ini, oke. Iya telluewe, ini tiga yang tidak bisa terpisah. Ini yang tidak bisa. Ini tu nakkeda dua temmassarang, tellu temmallaisang. Okkui matu mattahayyae, iya pajjelloe, menre matindo lima itu tahangi cedde pajjelloe. Iyanatu nakkeda dua temmassarang, tellu temmallaisang. Yang mana tu napake? Dan ini kan kone, makanya Allahu Akbar. Tatanra iye, tillau memang tu ko Puang Allah Ta'ala na dena leppa okko ilaleng. Dan nanti itu dari dalam selalu yang terkoneksi. Iya ko talappessangi ko, makanya ini tidak lepas. Makanya Allahu Akbar. Tagunci memang iya. Ketemu di sini, dua jari ini. Makanya ini kan itanra, makanya dua jari tadang ini. Itu masih dipakai dalam tarekat sampai hari ini, dan itu ada hadisnya, Pak. Engka to ita, Allah. Gitu. Saya tidak salahkan. Tapi kalau kita mau betul-betul mendalami, itu tadi. Makanya ro naupasangi makkeda namotu tettongnge, de to nawedding rangkala da ajewe. Nasaba iya ko tettong itu alifu. Iya ko rokoi hurufu ha, iya ko sujui huruf mim, iya ko tudangi huruf dal. Makanya iya ko alifu mallempu tu. De narengka. Apa tania tu alifu ko tabukkai. Rokok ki matu makoto. Makanya itu takbirnya itu dijaga betul. Iyanatu nakkeda tau panrita, kega mupake, mappahadere ko ri wettu katabbere'mu atau mappangolo ko ri wettu katabbere'mu. Makanya sebenarnya mulai dari wudu itu dijaga. Okko mopi jenne, tapakanjaki memang. Aja tu limanenna. Nasaba di situ disebut an sholatihim, bukan fi sholatihim. Ya ko fi sholatihim, mappammulai katabbere, natu bere selleng. Iya ko makkeda an sholatihim berarti sebelum katabbere, sebelum sempajang, lettu setelah sholat. Makanya tau panrita itu namo pura mabbere selleng, de to narubai posisi tudanna, kecuali imangnge. Magi narubai imangnge? Supaya pesan bahwa sholatnya sudah selesai. Untuk makmum sedapat mungkin aja tarubai posisi tudatta, masih dalam posisi tahiyat. Kalau mampu, lakukan sampai doa. Nasaba magi, dalam satu riwayat disebutkan, selama orang yang sholat tidak merubah posisi duduknya, maka dia dihukumi masih sholat dan malaikat rahmat tidak bergeser di sisinya. Iyana riaseng ba'dal maktubah. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.